Kuki Zo nam mipi te ho jouse bonchauvin Christmas chibai kahin pesoh kei uve. May 3 a kona gal nasatah Meitei ten eibol tah jeh uvin, 2023 Huhhingpu Jesu Christa pen lemna le kipana, thangvahna, houbung tina, kho tina, veng tina inei thei tapouvin. Tichun frontline mun, gamthim mun a hemna thal puma galmi nga toh kopmin, tichun Huhhingpu Jesu Christa pen alem tauvin, ilem tauvin. Frontline a um theilou hon jong inam igam a dinga duty muna Huhhingpu Jesu Christa pen akilem tan. Lai hi, hia le Kanggui khopi, i district headquarter u ahin. Chulai muna hung hi nute hin, youth te hin, pate hin, jan sia lai muna hi duty kibol a kikilha ahin. Achesa kum ho chun nomtah in eima ho houbung tina, kho tina, thanom tah in la isauvin, Jesu Christa Huhhingpu pen kipana in lam chom chom a ina lem uvin. Tukum hi pel theilou dinmun lhun tah jeh uvin hiti hin. Frontline a um hon jong, in khosunga um hon jong hi nomtah in akimang deh pon. Thakhat tah hi ilunghem nau kibanga Huhhingpu Jesu Christa hi lungthim thakhat na ilem u hitan. Hichun i umnau mun cheh a Pathen in eilhonpiu henlang, eiumpiu henlang, ahung lhung ding kum thah 2024 Christmas hi kipah tah le thanom tah a ilem theina diuvin Pakai Pathen in Kuki Zo nam mite ho jouse ibonchauvin eiumpi tauhen. Kakipah e.